Lalu kenapa kalian harus memiliki keyboard dari Advan ini? Ini adalah Advan Mechanical Keyboard MK02. Untuk tampilannya, di sini ada RGB-nya guys. Untuk keycapnya di sini sudah terbuat dari bahan ABS double shot, sehingga tombolnya ini tidak mudah pudar. Respon tombolnya ini cukup baik dengan waktu delaynya yang cukup minim guys. Jadi kalian tenang aja, nggak akan delay ketika kalian melakukan pengetikan ataupun main game dengan keyboard ini. Advan MK02 ini mendukung anti ghosting. Jadi ketika kalian menekan tombol ataupun banyak tombol secara bersamaan itu aman. Gua pastikan ini aman guys, nggak akan rusak. Dan ini sangat bermanfaat untuk para gamers ya. Lalu kenapa kalian harus memiliki keyboard dari Advan ini? Harganya terjangkau dengan harga 200 ribuan saja. Padahal ini keyboard sudah dengan mechanical dan fitur RGB. Kalian hanya mendapatkannya di Advan. Apakah keyboard ini layak untuk dibeli?